Чыл сай ӱгредігде паза тоғыстарында пӧзік чидіглерге читчеткен кӱстенҷік чииттерге Хакасияның пазының сыйы читірілче. Іди 2016 чылның салтарлары хоостыра 20 оол-хыс артыхтарның артыхтары сыйыхтатханнар. Оларның санында Куйбышевтегі ортымах школаның ӱгренҷізі Иван Чичинин. Пастағызын республика пазының сыйына турысхан хабарға ол пірдее киртінмеен. Ӱзінҷі урок информатика одырғам. Анаң перемена полған, мин сыххам и, ниме, Анна Станиславовна пастыр килген, мин тіпче, ну, тіпче, мағат ниме чоохтап пирим, утып алдың. Мин тіпчем, нимені? Анаң ол мағат тіпче, премия главы Республики Хакасии. Анаң мин алтынзар тӱсхем, мағаа директор мині поздравлять полча. Анаң мин уже всё, піліп алғам, что мин утып алғам. Пабама апарғам мині. Хысты залза тене иртігі. Хыстаға, ниме, чахайахтар пиргені, піске грамота паза ахча, 13 муң пиргені. А мин ол ахчаға водительское удостоверение алып алғам. Иван уғаа ачых-чарых оолғыҷах. Кізінең чахсы чоохтасча, иптіг тудынча. Позын ол олаңай ла ӱгренҷі санапча. Чидіглерінеңер чоох апарчатса, кӱлімзіреп ле салча. Пастағы тустарда хакас тілін ӧтіре пілбинчеткенде, уғаа сидік полған марығларда аралазарға. Че андағ даа полза, Иван пірдее нименең хорыхпин, полған на марығларда аралазарға кӱстенҷең. Чидіглер ползын-полбазын, ол аралас ла турҷаң. Пис класха пеер килгемде, мин ағада Клавдия Сергеевна пастаан тоғынарға. Ну, анда даа и пасталған прай ниме. Пастағы марығ итіп пизінҷі класста полған Сагайский полянада, піс минің одноклассниктағ даа произведение чоохтаабыс. Анда уғаа хынығ полған. Піс сӧстерні аннаң даа унытсалғабыс, харахтарзар кӧрчебіс и піл полбинчабыс. Так, ну, орын пірдее халбас, хайди тіпче учитель, главную часть. Улуғ тоғыс ит салған Клавдия Сергеевна, ол кічігдең сығара, пис класстаң сығара. Теен мағаа, мына артист ӧсчезің, син, сағаа кирек артистке парарға. А ол іди чоохтабаан полза, сірер іди айғаспасчыхсар ба, марығларда араласпасчыхсар? Ну, пілбинчем. Клавдия Сергеевна хайди-да мині тартысхан ол саринзар. И, а Клавдия Сергеевна, если бы тартпасчых, мин пілбинчем. Хайдағ даа чайласчы пала ползын, че ӱгретчінің хабазы чох, ол пірдее чидіглерге чит полбас. Арса, Иван андағох ӱлӱстіг пол парарҷых. Сынап, аның чайаачызын Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі Клавдия Сергеевна Чебодаева тузында аспаан полза. Минің холымда ол ӱгредиин пизінҷі класстаң пастаан кічіҷек оолағастар килгеннер. Ікі Иван хада полған соларның, ниме, анаң, ну, тың на піди чахсы ӱгренчеткен палаҷахтар полбааннар, олар піди кӧмес хулигандар, оолағаҷахтар мындағ полғаннар. Ниме, чӱгӱрле чӧрҷеңнер, анаң мин оларны тадар тілінең, ну, кӧмес чоохтасчалар, анаң кӧрзем, тігі ниме, анаң оларны кӧмес позымзар тартысхам, хайда-да тігі ниме, тахпахтар сарнирға, фольклор ӧмезіне чӧрерге, анаң кибелістер хығырарға, анаң аймах хоза репертуарларынар тахпахтар, сарыннар хосхам. И вот анаң соонаң вот ам 11 класста Ваня ӧс парған, и саңай ідӧк чайаачы кізі пол парған, пос оңдайлығ, и уже кӧп кізі аны Хакасияда таныпча. Пизінҷі класстағы Ваняҷахты паза пӱӱнгі Иванны тиңнестірче дее чоғыл тіпче ӱгретчізі. Ол чарых чылтызах пол парған. Чылдаң чылға аның узы тапталып ла одырған. Ол мині прай марығларға апарған, пастаспас аалнаң сығара, анаң районға, анаң уже килісхас республикаға читіре, анаң всероссийский конкурстағы. Чылтызахтарда пизінҷі класстаң сығара мин араласчам. Чыл пазыға, 22 мартта, Тун пайрамға чайғызын чӧрчебіс Асхысса, Сагайский поляназар. Палаларның постарының кӧңнілері саңай асхынах полча. Асхынах андағ пала, кем позы ба хынырҷых андағ нимелерде аралазарға, идерге ол нимелерні прай. Кӧбізі пу прай палғалыстығ полча улуғларның, ӱгретчілернің, хайдағ ағаа кӧстег пирерзің, хайди аны тартып алазың, и анаң ол паланы кӧніктіріп алазың, анаң андар тилідіп одыразың, аны прай олған позы хынминчатхан. Амғы палаларны сидік андағ нимелерге, олимпиада нимелерге дее тимненерге. Прай пасха предметтердең ол палаларны тартчалар, пірсі тартча, пірсі тартча, пірсі тартча. И хал парча, мында кӧбізі хати ӱс-тӧрттің аразында ӱгренчеткен палалар. И ол палаларны анаң килісче ӱгредерге, ниме, тілге и олимпиадаларға тимнирге килісче. «Ине тілі» марығларда кӧп хати араласханнар піс, анда чиңісчі пол парғабыс ол ине тілінде дӧк, Ынархас чолларында піс кӧп хати, ну, хайдағ ба чирде полбаза андағ ниме, мин кӱстенҷеңмін палаға кӧзіт пирерге, ас пирерге, хайдағ полча хынығ чуртас. Ол ла нимені ас пирзең, хынин, тадин пала піліп алза, анаң даа уже позы тартылыпча ол ниме, мин сағынчам. Кӧп тимнегліг тоғыс апарылча. Ӱгретчі орта ла чоохтанарға, ӧтіг хығырарға ла ӱгретпинче. Мында прай чайаачы тоғыстың ӧӧн сағызын читір пирерге кирек полча. Полған аяң хартығ ортазын, мағаа тір тамҷых халдырбин. Айах чох соох хысхы хатинаң часхының тӧлі чараспаан. Хайран харач хайа халбинаң чайаанзын чиріне ыраан. Мында нимезі чайаанзын чиріне ыраан. И как будто аны тастапсхазың, и пасха картина хозыпчазың. Тастиб чирнің чазыхтарын сус полып синіп чараан. Пӧзиинде ӧрлік чылтыстарның чӱреемні керкеде тапсаан. Пірдее син поэттің таппассың андағ, чтобы узун гласныйлар іди соонаң соона іди сіліг парғаннар. Ол узун гласныйларның сылтаанда аның кибелістері іди сӧӧде тартылып, философия саринаң кізіні пайыдып, уғаа сіліг итчелер. Мин Моисей Романович Баиновтың позын искем, хайди ол кибелістерін хығырғанын. Кӧп хати истерге киліскен. А полған на сӧзі аның хайдағ даа, мына пу пістің хакас сӧзінің сілии, тади, мына мында аның, Клавдия Сергеевнаның сӧстерін, может быть, сағысха кирерзің син, хайди полған на ниме сӧсті адирға, полған на тапсағны маттылама адирында. Тастиб чирнің чазыхтарын сус полып силініп чараан. Чараан. Сус полып силініп чараан. Анаңар. Пӧзиинде. Пӧзиинде ӧрлік чылтыстар. Чылтыстарның. Пӧзиинде ӧрлік чылтыстарның чӱреемні керкеде тапсаан. Вот аны іди тыңарах ниме дее, потому что ол чылтыстар, сус, ол прай ниме, кізінің энергиязы, пу страсть тіпчелер. Кізінің мындағ істіндегі ол страсть, кӱзін кӧзітче. Ачырғазын ол чуртасха, ниме хынча ол. И аны кӧзіт пирерге кирек, Моисей Романович Баинов чіли, я. Мына мында хати, пӧзиинде ӧрлік чылтыстарның. Иван хайдағ даа марығларда араласчатса, кӧрігҷілерге позының чайаачызын толдыразынаң читірерге кӱстенче. Ӱгретчізі Клавдия Сергеевна полған на кибелісті, нымахтарны алай ба чоохтар ползын, ӧттіг орта хығырарға ӱгретче. Марығларда араласчатса, Иванға кӧп кӱс хорадарға килісче. Марығларға тимнег хайди даа сидік, Клавдия Сергеевнаға даа тоғынза, ол хайди чоохтапча, хайди кирек чоохтирға, ниме чоохтирға, хайдағ интонация алыбаларға, музыка алыбаларға. Ну, сидік хайди тоғынарға. Сидік мағаа произведение полған чир-суубыстаңар чоохтирға. Хайда анда Худайның хада прай ниме, ниме тілче. Чир-суубыс, Худай. Вот андағ произведение сидік чоохтирға. А мағат произведение чоохтирға, хайда чир-суубыс паза пос кізі, хайди ол хынча ол чир-суубысха. Пос тілін ӧтіре пілбинчеткен оолағасты пастағы тустарда Клавдия Сергеевна улуғ нимес ойыннарда араластырған, анаң соонаң наа чайаачы оңдайы азыл сыххан. Иван хайлапча, чатханнаң ойнапча. Пір чыл ойнапчам. Пу чылда 11 класс, мағаа чаратпаан чатханға парарға ойнирға. Экзаменға тимненчем. Че чатханнаң 10 класстаң сығара пастаам. 2 айға ӱгрен полғам ойнирға. Разумов піске килген концерттең ДК-за Куйбышевта. Мин парғам да анда пастағы хайди сылғам, хайди хайлапчалар. Анаң класста одырғам, хайди иди хайлирға. И позымның ноға-да сағын, хайди иди хайлирға вообще. Анаң хайди-да хайлапсхам, просто хайлапсхам. Ӧзіге Кирім-Сын ӧзіп парыбысхан турчададыр. Кирім-Сынның алтынаң Хан Хара суғ харлап. Ирткен чылда ол айтыс-марығда аралазып, пастағы орынны холға кирген. Мағаа полысхан Николай Егорович паза Клавдия Сергеевна, ол мағаа таа пирген произведениені. Мин аны уғаа ӱр ӱгренгем. Ну, ӱгрен полбаам ноға-да ол произведениені, но анаң уже, анаң ӱгрен полғам. Паза анаң Николай Егорович мағаа полысхан хайди аны ойнирға чатханнаң, паза чоохтирға, мелодиялар подбирать, мелодиялар подбирать, ноты алып аларға хайди. Уғаа ӱр мин ол марығға тимненгем, че парғам даа, чайғызын ӱр марығ полған, уғаа ӱр сахтаам, 12 часха парирғанда мин только хараа, 12 часха парирғанда мин только, ниме, чоохтапсхам позымның произведениемні. Клавдия Сергеевнаның ӱгренҷілері хайдағ-да синде иртірілчеткен марығларда араласчатсалар, олаңай ла нимес, тирең сағыстарны тӧретчеткен произведениелер пастыра ой нимес тоғыстарны матлама тимнепчелер. Таап аларға кирек андағ нимелер, хайзы хынығ полар, хайди тіпчелер, сценадаң ол чоохтаза, полған на кізі ахсын азынып, харах албин, и прай чӱрее, не, сип парзын ол ниме, и ол кізі, ниме, ол хығырчатхан нимені, чоохтапчатхан нимені, ниме, чӱреене чағын алар иді. Ну, ол улуғ тоғыс. Олаңай ла, хайзы сағынча одыр, ол кинетнең ол алар пірее нимені, піди ле чоохтабызар, пала ол иди полбас. Ӱгретчі чох ол пірдее аны оңдайлап полбас. Мында ікі кізінің кӱстенізі. Ӱгретчі кізінің и паза ол олғанның. Ӱгретчінің полызии прай саринаң кирек. Хайди интонация, хайда хайди полыбызарға, хайда амыр чоохтанарға, хайди сӧс тартарға, хайда ниме, прай чӱрек ізінең, хыныснаң чоохтанарға, тыыда иді. Ну, анда, конечно, анда улуғ тоғыс. Хати-хати чоохтандырчабыс, и аннаңар ла иң соонда андағ чахсы нимелер сых парча. Мин хаҷан даа палалардаң ідӧк кӧп ниме, хайда кип-чоохтар, аалдаң чыып, анаң аны, ниме, хоос сӧске орап, кӱстенчебіс идерге. Андағ олғаннар полза, піс хада тоғынып, оларның ол нимені прай алҷаастарын тӱзедіп, анаң орта пазарға кӧніктірчебіс. Чылның сай минің андағ палалар пар. Минің хайда тахпахтар пасхабыс піс. Чир-чайаанға чарыдылған мында Саша Собакиннең піс тоже дик пасхабыс. Ниме, чир-чайаан паза кізі тіп темаға хынығ нимелер пасхабызох. И хаҷан даа асхабыс. Олар минің тигір хурымда кӧп хати палалар минің печататься полғаннар. Ада сӧзі тіп нимеде, литературный андағ марығларда ідӧк олар минің чиңісчі и, ниме, призёрлар полғаннар. Ну, Ваняның ещё аннаң пасха тігі чыл иң улуғ полған гран-призі. Ол «Созвездие юных» тіп, андағ Ағбанда иртірілген республика синінде марығ полған, Николай Георгиевич Доможаковтың чайаачызына чарыдылған полған, аның произведениелерін прайзы хығырғаннар. И анда прай олғаннар орыс тілінең хығырғаннар. Галина поэманы, Тыттығ тағ поэманы, но чоохтирға кирек, ниме ӧріністіг полған. Хайдағ-да аалдаң килген палалар анда алғаннар, ниме, андағ орыннар, Ваня анда гран-при ал полған. Ол Галина поэманы хакас тілінең. Кӧбізі ол Галина поэманы кӧп кізі хығырған анда. Орыстар хайдар хынып аны, ниме, инсценировать полып, хайдар хынығ нимелер сағын полтырлар. Но кӧбізі анда кӧргеннер Галинаны. Ол санинструктор хысты, хайди ниме, ниме, чолларның ол сығарча чааҷыларны. Андағ ол чаа тузында ол пілдістіг, я, матыр, андағ істеніс полған. Че Ванядаң піс анда пасха кӧріс иткебіс. Піс анда кӧзіт пирерге иткебіс хакас чааҷының омазын. Хакас чааҷының чааны ирткенін, хайдағ ол аллығ чӱректіг, ниме, амыр иптіг оңдайлығ хакас чонның оолғы полча, чардығы полча. И хайдағ пу пістің хакас чонның прай хылыхтары анда прай чоннарның, ниме, пу Россияның чоннарының аразында хайдағ пістің хакас чааҷы полған. И вот андағ улуғ пӧгін тутхабыс. И аннаңар мин сағынчам, арсалғабыс. И анда ол іди кӧс полған, піс аны прай сағын алғабыс, хайди ниме идерге. Андағох ол хаҷан ибінзер хығырча ол хысты, ол анда сарнапча, и хакас кибірлерін ниме тіп, анда прай ол, піс аны іди кӧс пирерге кӱстенгебіс. Я, хакас таа тілінең полза, ол алған анда, ниме, гран-при. Ну, «Весна в Хакасии» полған, анда, ну, ниме, ачырғастығ, пістің республика, пістің ікі хазна тілі тоғынча. И хаҷан «Весна в Хакасии» марығ андағ, и ол пастағы орын алар полған анда. А ноғадаңар ікінҷі орын пиргеннер. Хакас тілінең не понимаем тіп ол жюридағы кізілер, ағаа пастағы орын пирбееннер, ноға орыс тілінең нимес тіп. Андағ ниме хайхастығ полған. Піс хайди, конечно, ол пала идеально хакас тілінең ол, ниме, анда хығырған, а ноға ол ағаа пастағы орын аның ӱчӱн тіпчелер пирбеебіс. Андағ уйатыстығ нимеге удур, ниме, піс учурабыс. И аның ӱчӱн, мин сағынчам, андағ ниме полбасха кирек пістің республикада, андағ ущемление ол полар, ол хакаснаң хығырза, ноға орынны, ниме, пастағы орынның орнына ікінҷі орын пирерге кирек. Хотя пастағы орын пірдеезіне пирбееннер. Чайаачы кӧңніліг ӱгретчі хаҷан даа тілегде полча, аның наадаң наа ла сағыстар тӧріпче. Мин андағ кізібін, одыр чуртасты иди чай алғам ма, андағ ол тыс одыр полбинчам. Чӱреем нимеде кӧйче, хайдағ-да ниме хаҷан даа сағынмалчам, хайдағ-да наадаң наа ла сағыстар тӧріпче минің. Ниме идібізерге, хайди ниме, хайдағ ноо ниме сағынмаларға. И аның ӱчӱн палалар, хатап-хатап мин андағ палаларны таплап алчам. И анаң ӧскірчем. Пістің школада ікінҷі чылы оолғастар хоры пар пістің. Тігі чыл, ниме, піс пастағы орын, ниме, прай школадаң анда аралазып, ниме, ну, анда кӧп номерлар полған, ну, ол санда хор, и пастағы орын район, ниме, аймахта алғабыс, Пии аймағында. Ам пу чыл хатабох піс пасха оңдайнаң сағынмалғабыс, хынығ ниме, постың, ниме, чаа тузын, постың чир-суғҷыларын, кем хайди чааласхан, хайдағ чаада андағ ниме, полталар полған, ниме, хынығ нимелер. Че прай ол ниме алылбаан, аймах ӱзӱктер ле алылған. Минің анда ағам чаада дӧк хынығ анаң полған андағ, ниме, оңдай полған, пір оңдайда пол парған ол, хайди ӱреен, анаң похоронка, ниме, пропал без вести килген, я, чіт чӧрібіскен тіп. Че сынында ол чітпеен, аның ӧлімін кӧрген, аның, ниме, хада пол парған ол Хойбалдың арғызы, Чеченин Сарка. А мин аннаңар ол нимені хаҷан даа сағыс сал чӧріп, позымның ағамнаңар андағ сарын дӧк пас салғам. Ағама тіп адалча, ол уғаа чӱрексіністіг мындағ, ниме, мындағ сіліг сарын киліс парған. Оолғастарның хоры, анда ол орыс сарыннарны хакас тіліне тілбестеп сарнапчабыс. Мин прай тілбестеп пирчем. Оларға тігі чыл олар Манита тіп адап салғабыс, но сынында ол Маруся орыстың. И хайдар хакаснаң ноға-да уғаа иптіг истілче ол. И хынығ, и кізілер хынчалар, ниме, орыс тілінең артых ағаа. А пу чыл сурынғаннар мағаа, ниме, «Смуглянка». Ну, «Смуглянка» ол хара хыс тіп адап салғам, хайди дирзің, аны хара хыс пістің сарын пар ох. Хара хыс, хара хыс, хайхасты хара хыс. Андағ сарын ол пістің чон кӧглері толдырча, піс хынчабыс ол сарынға. Ну, «Смуглянка» ол чон сарыны дӧк пол парған, и аннаңар олар хайда хакаснаң, хайда орыс тілінең. Ну, Ваня анда дӧк солировать полча. То есть ол и ойнап полар, анаң заниматься полза, конечно, прай сарыннаң чайаачы оңдайлығ кізі сых парар. Мин сағынчам, ол андағ ӧртін, мында чӱректе полчатхан ӧртін хаҷан даа чідірбеске кирек. Мағаа нинҷе час, ол чӱрек оды миннең хаҷан даа. Ноғадаңар чоннарына сыхса, чон ноға хынча, хаҷан кізінің андағ істінде чӱрек ӧрті пар, андағ ӧрт, ой, ол ӧрт, анаң ол ниме, кӧрчеткен кізілерге, хығырығҷыларға ол парып одырча, и кізінің ол ӧртін, ол кӱзін чон сизініп, аннаңар ол чон хынызына турысча. А сынап синің андағ ӧрт чоғыл. Сынап Ваня сыхсох, піди ле кӧрібізіп, чоохтан сыхсох, и прай саринаң аптап чӧрібісче ол нимелерні. кӧрігҷілерні. Ноға даңар аның чӱрегінде андағ ізіг от памыл парча. Ол нимелерні прай сағынып, ол читір пирерге сағынча. Чӱреен ӱтіре парча. Хайдағ кізінің тілі пай, андағох, мин сағынчам, істі пай. Кізі хайди чоохтанча, ідӧк итче. Аннаңар кізіні хайди сағынарға ӱгрет саларзың, хайди чоохтанарға ӱгрет саларзың, аның, ол паланың аннаң андархы чуртазы, ниме, килістіре полар. Прай оны хати полғанны паладаң или алынҷа класстаң прай ӱгретчі, ниме, кӧстенінең, хоть и андағ системный деятельностный подход тіпчелер, амғы туста, команданаң тоғынарға, и нименең, ну, піс аны прай устап парча, ідӧк ӱгретчі кізілер школада, и хайдағ чарых чол кӧзіт пирзең палаға, чолын ас пирзең, анаң андар ол пала парча. Иван Чичинин школада, халых тоғыстарда, чииттернің форумнарында, фестивальларда, волонтёрлар чӧрімінде ӧткін тоғыс апарған. Ирткен чылда олар проект пазып, Москвазар чӧргеннер. Ол проект ӧтіп, пісті приглашать полғаны Москвазар. Піс пасхас проект, ол адалған «Семь чудес Хакасии». Проект, туристический проект полған. Піс хығырғабыс кізілерді пістің Хакасиязар, чоохтас, хайди пістің мағат мында, киліңер кӧр поларға пістің «Семь чудес», это Саяно-Шуйский ГЭС, Хуртуях тас, Усть-Состы музей, паза анаң андар достопримечательность пістің Хакас чирібістің. Анда 16 команда полған, че піс албағас читінҷі орын. Піске выступать полғас, піске пирген номинация, ну, за артистичность. Клава Сергеевна суран, чтобы мин Хызыл площадьта чоохтап пирген кибеліс чир-суубыстаңар. Пістің гостиница 2 километр же, может, полған, и піс чӱгӱргебіс классный Хызыл площадьса, мин табырах тоон полғам, ниме, піс кӧгенек, хакас кӧгенекті табырах кис полғам. Сурысхам куртка, чил полған, соох полған, анаң мин чоохтаам, чоохтаам. Мин кӧргем, что анда кізілер чыылча, пір кізі пастыр килген, ікі кізі пастыр килген, анаң уже толдыра кізі пастыр килген, а мин чоохтапчам хакас тілінең, олар мині піл полбинчалар, но олар пілчелер, наверное, мин интонациялығ прай чоохтаам, и хаҷан мин тоосхам чоохтирға, прайзы айып сапханнар. Пол парған андағ ниме. Школадағы ӱгренҷілер арғыстары Иванның чидіглеріне поғдархапчалар. Олох чіли аймах мероприятиелерде, марығларда араласчалар. Чиин Ваня, ол минің арғызым полча. Піс ікӧлең пір аалдаң интернатта чуртапчабыс. Ол мағат арғыс полча, хакас тілінің марығларда пастағы орын алча. Мин аның чидіглеріне ӧрінчем. 2016 чылда піс республиказар КВН-зар парғабыс. Пісті Клавдия Сергеевна ӱгреткен. Тӧртінҷі орын алғабыс. Пос тілін ӱгренерге хынчам. Ваня школаның чуртазында чахсы араласча. Школаның самоуправлениенің президент полған. Ол уғаа хурматчы кізі. Марығларда араласча, кӧп чиңісті полча. Ваня чахсы ананҷы полча. Иван пос чирін, пос тілін аарлапча, аннаңар ол прай нанҷыларын пос тілінең чоохтазарға кӱстепче. Хаҷан кізілердең дее чоохтасчазың, пілчезің, что олар хакас тілін пілчелер. Мына, пістің арғыстарыс, пістің арғыс пір пар андағ. Кізіні хада, ну, чоохтасчас, а ол хакас тіл пілче, мағат чоохтасча хакас тілінең. И ол городта чуртасча аны хада, и чоохтасчас. И ол пастапча орыс тілінең чоохтазарға. И чоохтасча орыс тілінең. Анаң син уже ағаа, хайди, замечание итчезің, мама хазах тіпчезің. Син тадар тіл пілчезің, тадар ла син. Хайдағ даа чирде ползаң, син пос тілінең кирек чоохтанарға. Пос чирімде мин чоохтасчам пос тілімнең. Ниме мағаа уйадығы. Арғыстарым мағат чоохтасчалар. Кем Хойбалдаң, піс Хойбалда кем, ам кемнең дее минің арғыстарым, олар прай мағат тадар тілі пілчелер. Ам пала, мин кӧрчем, пала чоохтаспинчалар. Прайзы хазахтапчалар. Тадар тілін пір-ікі пала пілче. Пастағы класста пістің ам Пістің ам пастағы класста 16 чылза кем чыылды, кем килген, анда пір дее пала хакас тілін чоохтаспинча, прайзы хазах тіпчелер. Кічіг пала, и піс оларды ӱгретчес хакас тілінең ойнирға, ойнапчас мындағ. Хастар, хастар, ниме, чоохтапчас оларға, олар ниме тіпчелер піске. Ну, піди произведениелер, мындағ кічіҷек стихотворениелер оларға даа ойнапчас. Анаң олар, мин сағынчам, пастирлер киместе чоохтанарға хакас тілінең. Иван Пии аймаандағы Хойбал аалда тӧреен. Сӧбіреде ӱс харындас, Иван ортыны полча. Кічігде іҷе-пабазы Хара Тас городсар кӧс парыбысханнар. Ӱзінҷі класста ӱгренчеткенде олар хатап Хойбал аалзар айланғаннар. Пизінҷі классха ол Куйбышевтегі ортымах школазар ӱгренерге парған. Сағам ол интернатта чуртапча. 40-чы, 50-чі кізі интернатта пістің. Комнатада, пір комнатада алты кізі чуртапча. Минің комнатада піс алты кізі. Пар комнаталар, хайда кізі чоғыл, анда ӱс, тӧрт кізі. А пасха комнаталарда анда прайзы алтылар кізі чуртапча. Хайди пос тустарың иртірчезер? Хайдағ-да пала ағыл килген хас хойны. А мин кічігдең сығара ол хас хойны. Хаҷан, хайдағ-да чылда мин чӧргем национальный гимназиязар, тоже хайдағ-да марығзар, піс анда алғам пастағы орын хас хойның. Хайди пу ниме полбасха. 7 часта пістің пос тус. А піс килчес, интернатта прайзы килчес. И ниме, хас хойын ойнапчас. Уғаа хынығ хойын, анда прайзы анда ахтысчалар, ниме тіпчелер, син иди нимес, хайди ол иди даспаан, минің пу. Вот піди піс анда ойнапчас. Уғаа хынығ ол хас хойын. Андағ улуғ хобби чоғыл, а книга, кинделер уғаа кӧп хығырчам. Зарубежный авторлар, пістің автор, русский литература. Мин экзамен сдавать литературадаң полчам. Мағаа, хайди тигі, тібіҷелер, хығыр пу киндені, кирек сағаа. Мин позым хығырчам, мағаа хынығ хығырарға. Иван 11 класс тоосча, уғаа маң чох тус пасталыбысхан. Хазна сыныхтағларына тимненіс хызында парча. Аннаңар кӧп тус ӱгредіге пирерге килісче. Піс алғапчабыс Иванға прай сыныхтағларында оң ползын, сағынған сағыстары толзын, прай чоллар азых ползын. Тоозылза, кӧрінер хайда кірерге. Хайдағ чол алып аларға, кізілерді ӧріндірерге театрда, паза палаларды ӱгредерге, анаң учитель хакасского языка и литературы поларға, идӧк палаларды ӱгредерге хакас тіліне. Анаң андар оларды, как класс егені мині тимнепче, оларды идӧк тимнедерге, сығарарға. Пістің хакас тілін читірбеске паза тилідерге. Хаҷан даа пістің хакас тіл ползын, хайди тіпчелер кізілер, тіл чіт парза, и пістің чон чіт парар. Ізенчебіс, иң не хынчатхан, аарлапчатхан ӱгретчізі Клавдия Сергеевна Чебодаева тамысхан чӱреендегі одыҷах пірдее оспин, анаң андар чалбырап турарына, чайаачы кӧңніліг оолғыҷахтың хынызы пос тіліне, пос чиріне тыйып ла одырарына. Чарых чылтызах чоныбысты наа чидіглерінең підӧк ле ӧріндір турзын.